Guys, sakaralit mo ni guys. Galingan mais guys. Galingag mais guys. Diag isang kuan guys. Ingana man ni guys. Ingana ni siya. Ingana. May buko dari. Di man. Dari. Dari. Kilid. Wag ko kamao. Ingana. Wala ko kamao guys. Matubo. Ana. Dani guys. Na guys. Inja. Sige nakagaling guys. Biyo guys. Biyo ng biyo na guys, ana guys, biyo galing tarog mais guys. Di ag mais guys, gi kuas buho. Na guys, gahi guys, di ko kada guys. Mo ni guys, raman mong gipakita guys, nga galingan sinis jag mais guys. Di ba guys, galingag mais guys. Yan, galingag mais. Naapa di ni guys, kaingon kugwa na rin panahon na naapa di guys. Hala guys, kaingon kugwa na guys. Naapa di guys. Sus, ginong ukugahi guys. Oy, pero ugna na mais na guys, kay humok naman ni mulisuon. Humok na siya, kaya kasway ko na ni galing. Karalit na muda ni mais. Galingag mais nga. Kadi bang mais salubuon ni ibuad. So galing nga na anig ka. Bugas nakakaon na taglutong mais guys. Yan. Diba guys, galing ag mais. Nakalit mo ani guys. Nakalit mo ani. Buong ko na ni guys, ginaling-galing sa unang panahon guys. Kaya pantay galingan sa una guys. So, balik siguro tada ni ron o magkinaan sa ning ating kalibutan karon guys. Galing mais.